Ndiyakwamkela kwakhona. Masiqhubekeke nobani? No-45 45 90, unxantathu wethu lowo. Ngoko ke siqhubekeka naye kumzekelo obudlulile, sijonge eminye imizekelo uba izawuthini na. Ngoku ke siyayazi into yobana amanye amacala elingubani? Ngu-A, elinye icala lingu-B, elinye uzalifumana ngubani xa unalo eli likuthiwa yi-hypotenuse. Uzathi i-square root sika-2 sahlulahlule ngo-2, siphindaphinde ngo-c, i-hypotenuse yethu. Masijongeke uba xa sinalo nxantathu wethu ungu-45 45, ungu-45 45 90 kuba kutheni? Kuba ii-angles zakhe zingu-45 45 90. Uba siyachazela ke into yokubana i-hypotenuse yethu ilingana no-10. Hypotenuse ke nantsi siyibonisa ngalo. Ngoku ukuba siyachazela eli cala uba lingu-x, sathi sifumane njani uba u-x ulingana nabani? Siyayazi kaloku into yobana u-x uzawuthi alingane ne-square root sika-2 usahlulahlule ngo-2 usiphindaphinde ngo-10, i-hypotenuse yethu. Ngoko ke ithi loo nto u-x ulingana no-10. No, u-x xa usohlulahlula u-10 ngo-5 uzawuthi alingane no-5 umphindaphinde nge-square root sika-2. Ngoko ke siyamazi uba u-x ulingana nobani. Ngoko ke enye into esiyaziyo, siyayazi nokokubana u-A uyalingana no-B. Ngoko ke u-x uyalingana neli cala liyalingana no-x, lingubani? Lingu-5 square root 2. Ngoko ke masijonge ukuba inyaniseke kangakanani le ndlela yethu ngokujonga ngoPythagoras theorem. Sithi sino-5 square root 2 squared plus u-5 square root 2, funeke asinike u-10 umphindaphinde ngo-10, hypotenuse leyo. Ngoko ke sathi sifumane 25 times 2 asinike u-50, nalapha u-25 umphindaphinde ngo-2 uzosinika u-50. 50 50, xa umdibanisa u-50 nomnye u-50 uza kunika u-100, kanti u-10 squared naye ukunika u-100. Ngoko ke uyasebenza le ndlela kuba kaloku uba awuyazi uba ize njani, uzawuthi uye kule presentation okanye kule video idlulileyo. Ngoko ke masijonge ngoku enye indlela, omnye unxantathu obizwa ngoba yintoni? Ubizwa yena ngoba ngu-30 60 90. Ubizwa ngoba ngu-30 60 90 nje kuba etheni? Kuba ii-angles zakhe zingubani? Zingu-30 60 kwaye enye ingu-90. Ngoko ke masijonge ke yena ukubana xa singasebenzisi uPythagoras theorem singathini ukukhangela amanye amacala. Masiyenze le nto ndithetha ngayo. Nanku unxantathu wethu. Unxantathu wethu ngoku ke unantoni? Nantsi i-angle ebizwa ngoba ngu-90. Ngoko ke xa siyazi into yobana ngu-30 degrees, siyayazi into yobana ii-angles kunxantathu funeka uthi xa uzidibanisa zikunike u-180. Ngoko ke xa sino-90, u-x uzoba ngubani? Sizoba no-x umdibanise no-30 umdibanise no-90, yonke loo nto funeka kunike u-180. Ngoko ke u-x sizawuthi simbone uba ulingana no-60, kuba kaloku uzoba no-180 uthabathe u-120 kuye. Ngoko ke sino-60 apha. Yiloo nto ke le nxantathu wethu ebizwa ngoba yintoni? Ngu-30 60 90, kuba ii-angles zayo zingubani? Zingu-30 no-60 no-90. Ngoko ke uba i-hypotenuse sithi ingu-h, ilingana no-h, ngoko ke sifuna ukwazi uba amanye amacala angobani. Sizayenza njani loo nto? Singayenza loo nto sisebenzisa i-Pythagorean theorem. Kodwa ke masijonge omnye umzekelo, enye indlela esinokwenza ngayo le nto. Uba sithi sinale triangle yethu siyiguqule siyibeke kwelinye icala, sijonge into yobana singayenza njani ke. Le nto yokufumana amanye amacala xa sisenza le nto, sathi siqaphele into yobana ezi angles zimbini zintoni? Zizi-supplementary angles. Ithetha ukuba loo nto zabelana ngale line inyukayo, kwaye xa uzidibanisa zikunika u-180. Ngoko ke le triangle le intsha ingapha, siguqule nje le sayibeka ngapha kweli cala. Ithetha ukuthi loo nto le angle ingasentla ngu-30, ukanti nale ingasezantsi ngubani? Ngu-60 degrees, kuba kaloku iyafana nale besinayo kuqala. Ngoku ke siyayazi ke into yokubana le angle le inkulu idibanisa ezi zimbini izawuba ngu-30, umdibanise no-30 iza kunika u-60 degrees. Ngoko ke xa sino-60, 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 siyaqaphela into yokubana zonke ezi angles zethu zilingana no-60. Siyayazi into yokubana sisebenzisa ngentoni? Nge-isosceles triangle. Ngoku ke uba la macala, ezi angles zimbini ziyalingana, ithetha ukuba loo nto la macala amabini angabelani ngalo ayalingana. Nanga la macala ndithetha ngayo, la macala angekho nto iwadibanisayo omabini, icala ngalinye lizimele lodwa. Ngoko ke sathi sibone into yobana neli icala lilingana no-H, kuba kaloku yintoni? Yi-isosceles, yi-equilateral, uxolo, yi-equilateral triangle. Onke amacala atheni? Ayalingana. Equilateral triangle, ii-angle xa zilingana namacala atheni? Ayalingana. Ngoko ke sino-H, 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 onke la macala ayalingana, kuba kaloku ii-angles zethu zitheni? Ziyalingana. Ibizwa ngoba yintoni loo nto? Yi-equilateral triangle. Ngoku ke xa sinale equilateral triangle yethu, nxantathu wethu lo onamacala onke alinganayo, sizokwenza ntoni ngaloo nto? Sizathi sithini ke ngoku? Ngoku besiqala ukuyenza le nto sisebenzise eli cala lincinane, kodwa ngoku sesilisebenzisa lonke eli cala, kuba kaloku enye inxantathu siye samthini? Siye samguqula. Ngoko ke xa sithetha ngeli cala, sizathi sithi lide kangakanani eli cala? Nali eli cala ndithetha ngalo. Siyayibona into yobana izawuba ngu-H umohlulahlule ngo-2, kuba kaloku yonke le nto xa idibene ingu-H. Ngoku ke xa uzidibanisa oo-H over 2 ababini bazokunika u-H. Ngoku ke uba sisebenza ngale nxantathu wethu besinaye kwakuqala, sine-hypotenuse, siyayibona uba ingu-H, sibe neli cala lingu-H over 2. Siyayazi ke into yokubana eli cala litheni? Li-opposite kubani? Ku-30. Eli cala u-30 alijongileyo liyihafu yantoni? Ye-hypotenuse. Ngoku ke elinye icala eli lingubani? Sathi sikhangele lona ke, kuba nanku uhafu, u-1, u-H over 2 sinaye. Ngoko ke sizawuthi sikhangele elinye icala uba lingubani. Masiphinde siyibhale ngokuhle kakuhle le nto, kuba kaloku ngoku seyimdaka kakhulu. Ndiyathemba uba usawulandela lo mzekelo sisebenza ngawo. Nantsi ke, nanku unxantathu wethu, sino-H apha, uyakhumbula. Ngoku sinobani? Sino-angle apha engu-30 degrees, siphinde sibe nenye i-angle engubani? Kwaye siyibonile into yokubana eli cala u-30 ajonge kulo lingubani? Lingu-A, u-H over 2. U-H umahlulahlule ngo-2 yihafu yantoni? Ye-hypotenuse, ungayibiza ngolo hlobo. Ngoku ke sifuna ukwazi uba elinye icala eli lingubani. Singakwazi ukuthini ke ukwenza loo nto? Singasebenzisa Pythagoras theorem. Masithi ngu-A eli cala. Sizathini ke? Ithini i-Pythagorean theorem? Ithi sino-1 umohlulahlule ngo-2 umphindaphinde ngo-H. squared umdibanise no-a, yonke loo nto iza kunika u-h squared, i-hypotenuse yethu. Ngoku ke sifuna ukwazi uba u-a ungubani. Sizoba no-h squared umahlulahlule ngo-4, umdibanise no-a squared, yonke loo nto ilingana no-h squared. Ngoko ke sithabathe u-a squared, sishiyeke nantoni xa sino-a squared ngapha? Sithabatha u-h squared umahlulahlula ngo-4 macala omabini, sishiyeke no-h squared, uthabathe u-h squared umahlulahlule ngo-4. Ngoko ke sishiyeke no-h squared 1, uthabathe u-1 umahlulahlula ngo-4, loo nto izasinika u-3 umahlulahlule ngo-4 h squared, ngu-a squared ke lowo. Ngoku ke u-a ulingana nabani yena? U-a sizawuthi siqaphela, ndizoze ndizombhala apha kuba ndiphelelwa yindawo. U-a ulingana nantoni? U-a uzawuthi alingane ne-square root sika-3 usahlulahlule ngo-2. Square root sika-3 usahlulahlule ngobani? Ngo-2. Yonke loo nto uyiphindaphinde ngo-h, kuba kaloku i-square root sika-h squared ngubani? Ngu-h. Ngoko ke silifumene eli cala lingu-a. Ngoku ke uzawuthi uqaphele into yokubana sisebenzise nantsi, mandiyibhale le nto, square root sika-3 usahlulahlule ngo-2 usiphindaphinde ngo-h. Silifumene ke eli cala lelinye, sinikwe ntoni? I-hypotenuse kunxantathu obizwa ngoba ngu-60, ngu-30, ngu-90. Ngoko ke xa sinaye i-hypotenuse, sinayo neli cala li-opposite ku-30 okanye lijongwe ngu-30, siyayazi uba lingubani lona? Linguhafu we-hypotenuse. Ukanti eli elinye lilingana nabani? I-square root sika-3 usahlulahlule ngo-2 usiphindaphinde ngo-h. Ngoko ke kwividiyo elandelayo ndizathi ndikubonise indlela yokubana xa usebenzise olu lwazi sithe salufumana apha, ungathi ulusebenzise ukhangele amanye amacala ungasebenzisanga intoni? IPythagoras theorem. Enkosi, ndizathi ndikubone kwividiyo elandelayo.